Montri bokhorok Narendra Modini kobongmung bai joto hakotor bai baksa kheno pilaimung khlaijak tongkha Vocal for Local samung bwtang. A samung bwtangno kitingwi srang salo Gulagati Bidhan Sabha kendro bai khopjak Borjola amchaio hani manwi swnamnai Ponchananda Rudra Palni nogo thangkha Pradesh BJP ni achuphang eba Rajya Sabha ni dagiphang Rajib Bhattacharjee. Ha bai khlaiwi kwbangma hani manwi khwnwi phalwino rang ajio Ponchananda Rudra Pal. Nokni joto borok thansa wngwino samung khlaio hwnwi sakha Pradesh BJP ni achuphang hani manwi swnamnai Ponchananda Rudra Palni nokni borok bai kok sakha Pradesh BJP ni achuphang. Bobo hai khe borok hani manwi swnam abono twi kok salaikha. Aboni ulo hani manwi khwnwi swnamnai Ponchananda Rudra Palni thani hani prodip paiwi Pradesh BJP ni achuphang Diwali terno kitingwi hamjakma tei kha kaham yapharkha. Bureau Report, Kok Khorang.